Ullut tamangajaasa uumatiluttut, ila uumatimut nappaatillit sammisarpakka aamma saniatigut allarpassuit. Kisianni uumatit nakorsaagama taakku nakkutigineruakka, taavalu massakkut issaq unittoq anernikilliorluni misissussuara, tassa uummataa assilillugu, uummataa ilua takusinnaavara silataaninngaanniit assilillugu. Dronning Ingrids Hospital saana mikigaluaqisoq tassami uku angisuut napparsimmik naleqqiullugit. Taava atortorissaaruteqaqaagut, pisariaqartitagut pigivagut, taamaammat periarfissaqartorujuuvugut soorlu unittoqaraangami misissornissaanut, taava ikiorsiinnaassallugit. Taamaammat ikinnerugatta aamma nakorsiartut uninngasut soorlu takoqattaarpagut ilikkarluarlugit. Aamma taanna isumaqartorujuuvoq uannut. Taava una maskiinaq nutaajuvoq, siorna pitaarigatsigu assut ulluinnarni iluaqutaaqaaq. Tassa atortarpara uummatinut, taasarpaat soorlu ultralyd. Tassa silataaninngaanniit suna tamaat ilua uummataa sulinera isikkuat angissusaa tamaat misissorsinnaavara takullugulu. Inninganera ajunngila, naja, ja. Oqalunnera ajunngila, ikke? Nalunngilara takuinnarniariga kingullermik naleqqiullugu qanoq isikkulik. Anernikilliornerulersimavit? Uanga tassa immikkoortortaqarfinni pilatsittussaanngitsut tassaniittarput. Assigiinngitsunik nappaateqarput, tartulullutik, tiguluttarput, pualullutik, aamma aserortoqarsinnaavoq. Kisianni 30 procent, 40 procent missaanni uummatiluttuupput. Taamaammat annertupput. Nunani allani aamma taamaapput. Kisianni imaanngilaq amerlanerusoq nunatsinni. Kisianni uanga taakku isumaginerusarpakka nunatsinni. Taavalu ikiliartunngillat. Uummataa, nalunngilarput uummatiluttuusoq ukiut kingulliit. Uummataa soorlu qasulersimavoq angivallaalerluni, taamaammat sulilluannginneruvoq, pisariaqartippoq tassami ukiukkaarluta takuneqarnissaa aamma ajortinneruleraangami soorlu piginnaasaa. Nakorsaatit iluaqutaasinnaapput. Ilaquttat ilaat tassami iluaniittarput taamatut uummatilunneq. Aamma peqqutit assigiinngillat. Soorlu aamma ilai uku taqarsuai kalkinissinnaapput milikartuullutik, taava aamma taamatut ajoqusertarpoq uummatit. Kisianni maani nammineq takkunnikuuvoq. Imaassinnaavoq aserortoqarsimasoq, kisianni nalunnginnarparput sanngiittoq uummataa. Taava qanoq ikiorsinnaallugu nakorsaatit tungaatigut pingaartarpoq. Tassami apeqqutaasorujuuvoq qanoq nappaateqartut, soorlu nappaatit assigiinngitsorujuupput aamma uummatiluttut assigiinngitsorujuupput. Ilai uummatai taqaarai ajorput. Ilai tillernera ajoqutilik. Ilai uummatit sulinera. Imaluunniit inunnguussutigisinnaavaat aamma uummatiluttuullutik soorlu putoqarpallaartut, sulilluanngitsut. Taamaammat apeqqutaavoq sulunnersut, aaqqissinnaanersut. Kisianni soorlu nunani allani tassa nakorsaatit periarfissat atorpagut, aaqqissinnaasut aaqqitsinniarsaralugit. Taavalu aaqqivissinnaanngikkaluartoq kisianni nakorsaatit tungaatigut aamma soorlu ajunnginnerulernissaa siunertaralugu. Massakkut tassami journaleqaratta, tamaasa eqqaamasinnaanngilakka ingammik soorlu qaammatit arlallit qaangiuppata taanna nakorsiartoq aggeqqissappat. Tamarmik suliakka tamaat allattortarpakka. Soorlu ullormut nakorsiartut 25 takugukkit tassa taakku 25 allaaserissuakka journaliani. Tassa ingerlaannaq taamaattara takoreerlugit allattortarpakka. Imaluunniit diktereerlugu soorlu taava allaffimmi allattarpaat oqaasikka. Aatsaannguaq misissukkut qanoq ippa? Tassami takusinnaavara ajornerulersimasoq kingullerninngaanniit. Tamarmik aamma inuttaa malugivaa, sanngiinnerulerluni piginnaasaa killeqartorujunngortut. Nakorsaata apeqqutaasinnaapput. Tamarmik taakku misissussuakka ilaqqillugillu allanngortiterulaassuunga. Tamatigunngajak tassami naapittarnikuuakka siornatigut, siullerpaajunngilaq. Tamarmik nalunngittarpara qanoq iliussallunga. Kisianni soorunami nakorsiartut aamma inuupput. Taava apeqqutaasorujuk aamma nakorsama tassa taanna nakorsiartullu naapinneq qanoq innersoq. Tamarmik tamatigut isumaqartorujuk aamma uannut nakorsiartitsilluni. Ingammik inuit ilikkarlugit nakorsiartut takusaqattaarlugit aamma ineriartornertik, pitsanngoriartornertik imaluunniit aamma taakku soorlu ikiorsinnaanagit sanngilleriartortut malinnaaffigalugit isumaqarpoq uannut inuttut aamma. Taava nakkutilliivimmukassuunga uummat aamma misissornialerpara taanna maskiina angisooq atorlugu kisianni allatut atussuara massakkut. Assilissuaq uummataa nerisassat aqqutaaninngaanniit tassa tunuatigut uummataat tunuaninngaanniit assilillugu. Tassa isumaqarpoq uummat suli erserinnersumik takusinnaallugu. Uummat qanittuararsuara, immaqa 1 centimeter ungasittarpoq nerisassat aqqutaat uummatiminngaanniit. Taamaammat suna tamaasa kusanarnerusumik ersarinnerusumik misissorsinnaassuara. Aagiaqarnersoq uummataat iluani misissorniarakku taanna ilaannikkut nalinginnaasumik ersernerlulaarsinnaavoq silataaninngaanniit misissorlugu. Taava massakkut ornilerpara tassa taanna maskiina ammukaatereerpaat misissortittussaq taanna uninngasoq takananereerpiareerpoq. Iluartaqaaq uanga sumi tamaaniittarama taava suleqatimma isumagisarpaa piareersarnissaa taava takkukkuma misissorsinnaassuara. Tassa piareersarparput massakkut tassa eqqissisami pisussaagami. Taava malugissuaq eqqissimaarlutik sinivissanngilatit kisianni timi qasukkassooq. Taava aatsaat sunniuteqalerpat misissussuakkit ilualaartarami soorlu merianngunarluni taanna slange. Kisianni anersaartorluarsinnaavutit. Oqarsinnaavunga ulapinnarpoq, ilaannikkut ulloq naallugu issiani ajorpunga. Suliaqaannavippugut aamma nakorsiartut aamma unittartut sinerissaminngaanniit illoqarfimmi Nuumminngaanniit ikiliartunngillat. Periarfissat amerlanerupput aamma taamaammat nakorsat sulisut aamma amerlanerpaajunnginnatta, ingammik aalajangersimasut maani sulisut amerlannginnami taamaammat ulapittaqaagut. Nerisassat aqqutaanut ikkussooq. Kisianni nerisassat aqqutaat angisoorujunngorsinnaavoq. Taamaammat tattunngivippoq. So, inginnaav. Illugu. So, pikkori. Kusanartorujuuvoq, nej. Lidt efter behov. Anersaartorluarit. Anersaartorluarsinnaavutit. Du kan se med her. Så uani takusinnaavarput. Anersaartorluaannaavat. Aana. Ajunngilatit, Naja. Una kimmarlugu. Ika, una. Ja, taamatut. Anersaartorluaannarit. Itisuumik anersaartorluaruit. Tusaavinga? Her, der kan vi se fint atrieseptum. Ikke også? Og så kan man sætte farver på, sådan at se, om der er et atrieseptumdefekt eller ikke. Ja. Det er det. Og så får man rigtig fine billeder af en tricuspid. Tassa Junga. Du kan se her en, ja, en mitral insufficiens her med tilbageløb. Man kan godt se en rigtig stor venstre ventrikel, som ligesom ikke pumper så godt, hvis, ja, ikke også? Skal jeg prøve at finde et lidt. Og der var lidt mistanke hernede i bunden, om der skulle være en trombe eller ikke. Det kan jeg ikke se, det er der ikke. Der. Ja. Der behøver ikke være så meget galt med klapperne, men hendes venstre ventrikel er så dilateret, så det kan både i sig selv give sådan lidt insufficiens. De når ikke helt hinanden, fordi trykket også her. Den der mitral, der er ikke noget galt med klapperne, men det er sekundært til, at venstre ventrikel er så stor, der er en stor insufficiens. Det vi skal se her, får vi et fint billede af venstre aurikel. Så hvis vi skulle have DC-konverteret, så ville vi kigge på det, om der var en trombe deroppe eller ikke. Men det vil bare ligge som sådan lidt en klump, ja, eller? Det bliver helt fyldt ud, ikke også? Det er fint fri væg her. Og man kan også se, at der er blod ned. Ja, så blodet kan passere ned. Det er flow. Den ene vej er blåt, den anden er rødt. Har du skruet? Så vi er egentlig færdige nu. Men jeg kunne ikke se, at der var nogen trombe. Nej. Ikke også? Så det er der ikke. So massakkut misissoreerpara, qujanartumik taanna aagiaq uuma iluani takusinnaanngilara. Isumaqarpoq ulorianartorsiunnginnerusoq. Massakkut qulakkeerparput taava aalajangernerusinnaava nakorsaata eqqortussat atussaneraa. Nej, slet ikke spor. Ja. So massakkut sinitsitsisartoq, sinitsilaarpaa sulinerma nalaani. Taamaammat uninngalluni, aalannginneruvoq aamma uninngasumut iluaannginnginneruvoq. Ikke også, iluaattorujuuvoq taamatut misissortilluni. Uloriananngikkaluarluni. So massakkut taanna piareerkannerpoq. Kisianni suli maaniikkallassooq taava ullut tamaasa nakorsaata nakkutigalugu isumagineqassooq taava pitsanngornissaa neriuutigalugu aamma ukiut arlallit taanna uninngasoq takusaqattaassavaa imaassinnaavoq uummataa pitsanngulaalersinnaassasoq taamatut neriuuteqarpugut. Taava ullumi medicinsk afdelingimi ambulatoriertaa tassa isumaqarpoq uku uninngasuunngitsut ornittarfia alakkalerpara. Taava tassani piffissaq aalajangersumik nakorsiartussaq aggertarami illoqarfimminngaanniit. Aamma ilaannikkut sinerissaminngaanniit akunnittarfimmiittut ima patienthotelimi utaqqisarput taava uummatit misissortittussaallugit utaqqisarput taava tassunga ornittarpaanga, imanna uninngasariaqanngikkaluarlutik kisianni soorlu sinerissaminngaanniit aggeruni akunnittarfimmiittariaqarput. Taava una, tassani taasarpaat uumatituttut, soorlu uppittartut, ila uummataat tillerneq soorlu ajoquseraangami, ujamilertittarput, imanna paasillugu uummataat tillerneq aamma nakkutigisinnaavaa soorlu ullut sisamat pingasut, tallimalluunniit, nakkutiinnaavillugu taava allannguuteqaraangat soorlu immiuttarpaat taava uanga takusinnaavara peerlugu. Taava takusinnaavara taassuma aggertussap massakkut tullinnguuttoq. Uummataat sukkavallaartarluni kisianni aamma arriittarluni ataatsikkut. Taamaammat soorlu uani takusinnaavarput una. Ilaannikkut sukkasorujuulluni, taava ilaannikkut pauserluni, imanna tillerneq arriippallaarluni sekundi uani arfinilingajak tillernani. Soorunami taanna inuttaa malugisinnaavaa, uppissinnaavoq, taama pisariaqartigisoq uummat pausilluni pingasut annerpallaarpoq. Tassa uummaterput soorunami pausinngisaannassooq. Aamma taama sananeqarsimavoq qaqutigoorpoq. Kisianni taama pauseqartigaangat, inuttaa inuunilulertarpoq. Taava batterilertittariaqarluni. Tamakkua eqqartussavarput. Immaqa taanna pinerullunga aamma maani sulivunga, misigivunga inuiaqatigiinnut kisianni aamma nakorsiartunut qaninnerullunga, paasinerullugit, Norgemiikkama soorlu naleqqiullugu. Taanna aamma isumaqarneruvoq. Taava aamma ilaannikkut ungasittuminngaanniit aggertarput maani kalaallit, imanna tuaviorpallaanngillat malugisaq taama uannut sunniuteqarpoq aamma eqqissisimaarnerusutut sulivunga. Ulapittut tuaviortut nakorsiartut aamma malunnartarpoq. Tassami imaluunniit taamatut nalilersinnaavara, akuerisarpaat inuuneq, ingerlaneq, kisianni taamaakkaluartoq ajunnginnerpaamik ikiorneqassapput soorunalimi. Uku assilitsinnerit, taakku assit Danmarkimi nassiuttaramikkit. Taava ullut 14 ingerlanerini inernera aatsaat tigusarpagut. Suli tigunngikkallarparput, ila utaqqeqqaassutit ima ullut qulit. Taava takkuppat paasitikkumaarparput, angerlarsimaffinni. Suminngaanneerpit immaqa? Qaasut. Qaasut. Taava Uummannaminngaanniit paasitinneqartussaavutit. Taanna nakorsaat eqqaamavunga kingullermik takugakkit peerpara ataaseq taanna. Suu. Malunnarpa ila taamaaginnarpoq. Taanna massakkut amigaatigaarput paasinissaa taqaai soorlu kalkinissimanersut. Nerukillisami taanna ilaannikkut peqqutaasinnaavoq. Taava scannertinnerpit inernerit takkuppat kalerrinneqassuutit. Taamaassappat taava ilimagivara taannaasimasoq taanna nappaatiginngilaq. Taava Danmarkimi suliarineqarsinnaavoq. Imanna pilatsivissanngikkaluarputit kisianni slangilerlugu taqaarai neruttortissinnaapput soorlu saviminilalaarlugu taanna. Kisianni nalugallarparput. Akissutaa takkuppat ullut qulit ullut 14 missaani qaangiuppata aalajangiissavarput suneqassanersoq. Ila. Suu. Kalkinippallaarsimappat misissorteqqissuutit Danmarkimi. Akissutissaata tungaanut ila sulinngikkallassuutit. Taava nalugallaratsigu uummatiluttuunersutit. Una nitrospray taanna oqqarpiaq taanna. Ja. Pigiviuk? Suu. Atorluaannassuat. Iluaqutigaajuk? Suu. Ja. Hej, han kan godt komme hjem, så jeg tænkte med en billet, men han bor på sømandshjemmet, så hvordan får han sin billet? Er det Ulla? Her på afdelingen, ikke? Men jeg sender ham lige ud. Okay, hej. Qamunga utaqqiguit, taava sygeplejerske paasissuaq kina oqaloqatigissallugu, billetsi pillugu. Aana. Ikke, takutissuaq sumi. Hvis du følges med mig, så skal jeg Taanna atannguaq nakorsiartuunnut sakissakkut anniartariga ingammik pisulluni, qummukaarluni, ilungersorluni, takkuttarpoq soorlu naqinneqartumik misigilluni. Taanna Ulorianarsinnaavoq, kisianni imaassinnaavoq uloriananngitsoq. Suna apeqqutaasoq. Taamaammat misissortittariaqarpoq peqqutigalugu, ingammik angutit allat naleqqiullugit aamma, ila allatut nappaatillit, soorlu sukkortuurtut, ila pujortartut, imaluunniit aava, tassa, naqitsinera qaffassisoq. Taakku qaninnerupput soorlu uumatilunnermut, uku taqaakka kalkinillutik milikartuulaarsinnaapput, taanna ulorianarpoq ingammik uuma pingaartorujuugami uumanissamut. Taamaammat misissortippoq. Imanna allatut ulapittarpugut, soorlu Norgemikkallarama unittorpassuit suli amerlanerupput, oqarsinnaavara suliluunniit takusaqarneruvugut, kisianni akisussaaffipput ikinnerugami imanna paasillugu nakorsat amerlanerupput, ataaseq takugukku allamut ingerlateqqissuaq, taava nutaaq takoqqillugu. Maani suliaq ila akisussaaffik naammassilluaqqaarlugu, allaqqaataani naammassinissaata tungaanut suliarisarpagut. Taamaammat taanna isumaqartorujuuvoq. Una nakorsiartoq tassanngaannaq napparsimalerpoq annialerluni sakissakkut. Sunaaffa milissimasoq taqaaraq, taamaammat uummataa affaannarmik sulilluni. Artorsarpoq uummataa aamma, soorunami aamma inuttaa, kisianni uummataa artorsarpoq qaammatit arlallit sulilluarnani. Danmarkiliartussaagaluarluni ajorpallaarpoq Danmarkiliarnissaminut timmisartumiissinnaanani. Taamaammat nakkutilliivimmiippoq qaammaterpassuit. Takusinnaavara suli uummataa sulilluanngitsoq, ajoqusersimasoq affaa. Kisianni nakorsaataa sunniuteqarsimavoq, aamma neriuuteqarpoq suli pitsanngoriartulaarnissaa. Inuuneq sinnerani uummatiluttuunissaa ilimanarpoq, kisianni takusinnaavarput inuullualersimavoq, aamma atorsinnaavoq ulluinnarni inuunissamut, aalanissamut. Kisianni isumaqatigisarpakka uummatiluttut amerlanerit, ingammik uani soorlu nalunngitsorujuugatta saaffiginnissinnaassasoq tamatigut allanngortoqassappat, pingaartarpoq ingerlaannaq paasillugu susoqartoq allanngortoqassappat. Taavalu maani ikinnerugatta inuiaqatigiinni aamma nakorsat, taamaammat akisussaaffik nakorsatut tassami tigulluarpara, peqqutigalugu nakorsiartut, maani sulisut, uninngasut, kingorna aamma aqqusinermi sumi tamaani naapittussaavakka, ajorineq ajorpara, kisianni taamaammat isumaqartorujuuvoq sulinera.